Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Чӑваш Енре ӗнер тепӗр 15 ҫынна коронавирус диагноз лартнӑ. Ҫапла майпа чир ҫаклатнисен йышӗ 34 ҫынна ҫитнӗ. Вӗсенчен пӗри сывалнӑ, ыттисем больницӑра. Паянхи статистика кӑтартса парать, пирӗн шел пулин те чирлекенсен шучӗ ӳссе пырать. Вот паян тепӗр 15 ҫын ҫӗнӗрен чирленӗ тесе пире пӗлтерчӗҫ, ҫирӗплетрӗҫ. Ҫакӑ ӗнтӗ мӗне пӗлтерет? Ҫак пӗлтерет, эпир кӗтнӗ пекех пирӗн патне Чӑваш Республикине вот тӗрлӗ ытти регионсенчен килнӗ ҫынсем, хамӑр чӑвашсемех ӗнтӗ вӗсем, вӗсем кам вӗсем ӗнтӗ кам мӗнле сӑлтавпа кайнӑ, кам ӗҫлеме, кам е хӑнана, кам турист пулса ӗнтӗ килни пирки ҫакӑн пек чирсем, чирлекенсем пулассине пӗр кӗтсе тӑнӑ. Шел пулин те, эпир ҫав кӗтсе тӑнӑ япала пурнӑҫа кӗрсе пырать. Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх чирлисем тӗрлӗ ӳсӗмре. Ҫул ҫитменнисем те пур. 800 ытла ҫын сывлӑхне халӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсем е ют регионтан килнӗ, е чирлисемпе хутшӑннӑ. Раҫҫейре вара талӑкра 1777 ҫынна коронавирус диагноз лартнӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх халех чир парӑнасса шанма ҫук. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем те, вӗсене кирлӗ оборудованипе тивӗҫтерекенсем те ҫынсене пулӑшу пама хатӗр тӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, республикӑна ҫывӑх вӑхӑтра ӳпкене сывлаттармалли 100 ытла хатӗр кӳрсе килеҫҫӗ. Ӗнер вара Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницине тата Шупашкарти хула больницине ҫӗнӗ васкавлӑ пулӑшу машинисем ҫитрӗҫ. Вӗсен уҫҫисене Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тыттарчӗ. Паян коронавирус алхаснӑ тапхӑрта медицина ӗҫченӗсене пур енлӗн пулӑшни пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ Алена Игоревна. Машинӑсене «Единая Россия» парти хӑйӗн ӗҫӗсем валли тата суйлава хатӗрленме уйӑрнӑ укҫана перекетлесе туянма пултарнӑ. Машинӑсем паянах ӗҫе тухнӑ. Паян сӑлтавсӑр урама тухма юрамасть, ҫирӗп йӗркене пӑсакансене мӗнле явап тыттараҫҫӗ? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Ҫакӑ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене тата куллен усӑ куракан чи кирлӗ таварпа ӗҫлекен службӑсене пырса тивмест. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ӗҫлеме ирӗк панӑ пӗрлешӳсен ертӳҫисен хӑйсем патӗнче тӑрӑшакансем валли ятарлӑ справка хатӗрлемелле. Ҫавӑнпа ҫеҫ ӗҫе ҫӳреме юрать. Ыттисем вара хушӑва ҫирӗп пӑхӑнмалла. Хваттертен е ҫуртран васкавлӑ пулӑшу кирлӗ пулсан, аптекӑна е лавккана кайма тивсен аслӑ ӑрурисене пулӑшу кӳме тухма юрать. Килти чӗрчунсене уҫӑлтарма юрать. Анчах хӑв пурӑнакан вырӑнтан 100 метртан аякка каймалла мар. Маскӑпа ҫеҫ ҫӳремелле. Лавккара е аптекӑра ҫынран метр ҫурӑ айккинче пулмалла. Ҫапла йӗрке ҫирӗп. Ӑна пӑсакансене явап тыттараҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн районта 11 мобильнӑй группа ӗҫлерӗҫ ӗнтӗ. Ҫакӑнта пӗрремӗш ӗҫ вӗсем разъяснитель ӗҫсем туса пычӗҫ, ӑнлантару ӗҫсем те халӑх хушшинче. И виҫӗ акт составлять тунӑ, кам ҫак йӗркесене пӑсакансен граждансемпе. Ял тӑрӑхӗпе пӗтӗмпех кашни сельский поселенине пирӗн мобильный группӑсем тухса кайса паян кунӗпе ӗҫлесе. Ӗҫе каякан ҫынсене справкӑсемпе пурне те тивӗҫтернӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнче. Вӗсем справкӑсемпе ӗҫ вырӑнӗсене кайма пултараҫҫӗ. Ахаль ҫынсене 1000 тенкӗрен пуҫласа 30 000 тенкӗ таран, должноҫрисене 10 000 тенкӗрен пуҫласа 50 000 тенкӗ таран, пӗрлешӳсене 100 000 тенкӗрен пуҫласа 300 000 тенкӗ таран штраф параҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн тата та йӗркене пӑссан штрафсен хисепӗ ик хут ытларах пысӑкланать. Йӗркене ҫине-ҫине пӑсакан пӗрлешӳ ӗҫне 90 талӑк таран чарса лартма та пултараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвне республикӑра мӗнле пурнӑҫланине паян полици ӗҫченӗсем, мобильлӗ ятарлӑ ушкӑнсем тӗрӗслеҫҫӗ. Йӗрке пӑсакансем ҫине ҫырнӑ протоколсене миравай тӳресем пӑхса тухаҫҫӗ. Республика ертӳҫин хушӑвӗпе халӗ апат-ҫимӗҫ тата кулленхи пурнӑҫра питӗ кирлӗ япала сутакан лавккасем кӑна ӗҫлеҫҫӗ. Суту-илӳ тӑвакан пысӑк ҫуртсем тата тавар кӑларакан, халӑха тӗрлӗ пулӑшу паракан усламҫӑсем вӑхӑтлӑха ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Вӗсен ыйтӑвӗсене Олег Николаев хуравларӗ. Пӗчӗк тата вӑтам виҫеллӗ услам тӑвакансене ҫӑмӑл мар. Вӗсенчен ытларахӑшӗ кашни кун ӗҫлемесен нимӗнле тупӑш та илеймест. Тӑкакӗ вара самай. Налуксем тӳлемелле, ӗҫ пӳлӗмӗсем е хатӗр-хӗтӗр тара илнӗшӗн укҫа хывмалла тата ытти те. Олег Николаев вӗсене патшалӑх енчен мӗнлерех пулӑшу пулассине каларӗ. Республика ертӳҫи пулӑшу мелӗсенчен чӑн малтан ҫаксене асӑнчӗ. Патшалӑха тата тӗрӗслекен тытӑмсене отчет таврашӗ памалли вӑхӑта 3 уйӑха тӑсаҫҫӗ. Социаллӑ страхлавшӑн тӳлемелли виҫене 2 хут чакараҫҫӗ. Производствӑра усӑ курма тара. Тара илнӗ куҫман пурлӑхшӑн каярах тӳлеме ирӗк пур. Усламҫӑсем ҫавӑн пекех ӗҫлекенсене шалупа тивӗҫтерме процентсӑр кредит илме пултарӗҫ. Ку ыйтӑва халӗ Чӑваш Ен правительстви банксен регионти филиалӗсемпе татса парать. Районсемпе хуласен ертӳлӗхне вара усламҫӑсем вырӑнти хыснана тӳлекен налуксен виҫине май пур таран чакарма сӗннӗ. Тӳрӗ линие шӑнкӑравлакансем ҫакнашкал уҫӑ калаҫу кирлине пӗлтерчӗҫ. Олег Николаев усламҫӑсемпе тӗл пулма яланах хатӗррине каларӗ. Йывӑр тапхӑр пурпӗрех вӗҫленет. Пирӗн вара пӗр-пӗрне ӑнланса тата пулӑшса ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Коронавирус чирӗ вӑхӑтӗнче республикӑра волонтерсен юхӑмӗ вӑй илсе пырать. Виҫӗ штабра паян 312 волонтер йывӑрлӑха лекнисене пулӑшать. Ырӑ ӗҫ тӑвакансемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев видеоканашлу ирттерчӗ. Волонтерсем валли халӗ ӗҫ пайтах. Изоляци тапхӑрӗнче аптекӑсемпе лавккасене тухайман ватӑсене пулӑшасси вӗсемшӗн тӗп ӗҫ пулса тӑчӗ. Сӑмах май, Чӑваш Енре 60 ҫултан иртнисен шучӗ 200 пин ҫынпа танлашать. Малтанах кама мӗнпе пулӑшассине шӑнкӑравласа ыйтаҫҫӗ, унтан список туса кирлӗ таварсене хваттере ҫити илсе килсе параҫҫӗ. Хӑйсем те чир ҫаклатма пултарнине шута илсе хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ. Умра вара чи аслӑ та ҫутӑ уяв Мӑнкун. Ҫак кун Турра ӗненекенсем чиркӳсене пуҫтарӑнса килле хутшӑнма хӑнӑхнӑ. Хӗретнӗ ҫӑмартасемпе куличсене, тӑпӑрчӑран тунӑ пасхӑсене сӑваплаҫҫӗ. Коронавирус вӑхӑтӗнче вара ку сывлӑхшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Ҫак чиркӳре халӑх пухӑнсан ҫак чир-чӗр малалла саланасси хӑрушлӑх пысӑкланать. Вӑт ҫавӑнпа та ҫавӑн пек сӗнсе, ҫавӑн пек халӑха ыйтса паянхи кун калас килет тепӗр хутчен. Тархасшӑн ҫак уявра килте юлса кӗлтуса вот туратсене те, ҫӑмартасене те, куличсене те волонтерсем урлӑ хурса ҫак тӗн енӗпе тӗрлӗ йӗркесене туса сире килсе пама ыйтӑр тархасшӑн. Уяв вӑхӑтӗнче те, ытти кунсенче те волонтерсем ыттисене пулӑшма хатӗр. Анчах та вӗсем те йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Маскӑсем пирӗн пайтах, перчеткесемпе дезинфекци шӗвекӗсем вара ҫитмеҫҫӗ. Ҫул ҫӳревшӗн те тепӗр чухне хамӑрӑн тӳлемелле пулса тухать теҫҫӗ вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӑхтаса тӑмасӑр ҫитес вӑхӑтра мӗн кирлипе волонтерсене тивӗҫтерессе палӑртрӗ. Кунта транспорт ыйтӑвӗ те кӗрет. Ҫак яваплӑ тапхӑрта сумлӑ ӗҫе тӗрлӗ ӳсӗмри ҫын чун туртнипе хутшӑнать. Волонтерсен йышне вара ятарлӑ сайт урлӑ паян кашниех лекме пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Халӗ ытти хыпарсем патне куҫар. Республикӑра федерацин экологи наци проекчӗпе тачӑ ҫыхӑнса тӑракан Атӑла сыватасси регион проекчӗ пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре шыв тасатмалли комплекссем хута ярӗҫ. Калӑпӑр, Вӑрнар поселокӗнче пурӑнмалли ҫуртсенчен, хуҫалӑхпа производство объекчӗсенчен юхса тухакан хура шыва пӑрӑхсемпе коллектора пухса тасатӗҫ. Сооруженин талӑкри хӑвачӗ 1800 кубла метрпа танлашӗ. Строительство ӗҫӗсем мӗнлерех пынине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Вӑрнар салинче 10 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Хальхи йышши тасату сооруженийӗ пирки вӗсем тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Халиччен вӑл пулнӑ, анчах та ҫур ӗмӗр каялла тунӑскер самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Ҫӗнӗ тасату сооруженине пӗлтӗр тума тытӑннӑ. Чӳк уйӑхӗнче ӑна хута ямалла, ҫавӑнпа та ӗҫ пӗр кунлӑх та чарӑнмасть кунта. Каяш шывӗсене уҫласа тасатакан сооружени хута ярсан атмосферӑри сывлӑша та, ӗҫмелли шыва та, ҫумӑрпа юр шывне те лайӑхрах тасатма май килӗ. Унӑн талӑкри хӑвачӗ 1800 кубла метрпа танлашӗ. Паян кунта пӗтӗмпех планпа килӗшӳллӗн пырать, подрядчик хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе пурнӑҫлать. Вӑрнар тӑрӑхӗнче аш-какай завочӗ, типӗтнӗ сӗт кӑларакан пӗрлешӳ, пурӗ 4 пысӑк предприяти ӗҫлет. Ҫӗнӗ сооружени патне ҫыхӑнас тесен вӗсен малтанхи тасатӑва йӗркелемелле. Ҫакнах Вӑрнарта вырнаҫнӑ 2 шкулпа ача сачӗсен тата пӗр апатлану предприятийӗн пурнӑҫламалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев строительство ӗҫӗсен кашни тапхӑрне ҫирӗп тӗрӗслемеллине асӑрхаттарчӗ. Наци проекчӗсене мӗнле пурнӑҫлани вырӑнта тӗпленнисен пурнӑҫне витӗм кӳнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Православи тӗнне тытса пыракансен ҫулталӑкри чи аслӑ уявӗ Мӑнкун ҫывхарать. Кӑҫал вӑл килте лармалли тапхӑрта пулать. Мӗнле пулмалла-ха? Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗпе Варнавӑпа тӗл пулса калаҫрӗ. Мӑнкун хальхинче ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пулать. Шел пулин те, тӗнчипех сарӑлакан мур нумайӑшӗн, ҫав шутра православи тӗнне тытса пыракансен шухӑшсене те пурнӑҫа кӗртме чӑрмантарать. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен те, чиркӳре ӗҫлекенсен те ҫак тапхӑрта пӗр тӗллев. Пандеми вӑхӑтӗнче ҫынсем ушкӑн-ушкӑн пухӑнассинчен пӑрӑнмалла. Ҫав вӑхӑтрах аслӑ уява йӗркелемеллех. Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава ҫак йывӑрлӑха ӑнланнине каларӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене чир сарӑлнӑ тапхӑрта чиркӗве пырассинчен пӑрӑнмаллине палӑртрӗ, килте пулма чӗнсе каларӗ. Кӑчкӑ уявӗнче кӑчкӑ, Мӑнкун валли ятарласа пӗҫернӗ пылак кулача, хӗретнӗ ҫӑмарта чиркӳсене илсе пырса сӑваплаттараҫҫӗ. Ҫакӑ коронавирус чирӗ сарӑлнӑ тапхӑрта та пулнине палӑртрӗҫ тӗлпулура. Анчах ҫимӗҫсене тата кӑчкӑ тураттисене волонтерсем киле килсе парӗҫ. Паллах, Мӑнкунри кӗлӗсене телевизорпа кӑтартӗҫ. Чӑваш Енри службӑна вара пирӗн телевидени тӳрӗ эфирта парӗ. Ҫӗнӗ хыпарсен черетлӗ кӑларӑмӗ 14 сехетре пулӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.